So, good morning, grade 3 Diamond. Good morning, Teacher Riza. Okay, before we begin our lesson, let me first introduce myself. I am Teacher Riza, and you can call me Teacher Riza. I am Teacher Liza and Teacher Cassie. We will be your teacher for today's discussion, okay? So, before we start our lesson, let's start with an opening prayer, okay? Chicha, can we lead the prayer? Okay, in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. And the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, before you take your seat, kindly look under your chairs and tables if there are any pieces of chassis. Naa, please, punitaan. Okay, kung naa, isulod lang sa inyo ha, pocket or sa bag. Kaya ilabay na unya sa trash can human sa klase, okay? So, mana na ba? Wala na ba yung basura? Wala na. Okay, you may take your seat. Okay. So, once again, good morning, grade 3. Good morning, Teacher Riza. Okay, so before we proceed, let me check your attendance first. So, para dili na lang ito madugay, mangutan na lang ko kung naabay absent ka ron. Wala. Okay, very good. Wala. So, sunod kay, wala may absent no. So, let's proceed to some rules that Teacher Riza prepared. So, there are rules that Teacher Riza prepared that you need to maintain throughout our discussion. Okay, so for a while. Okay, so I have here our classroom rules, which consist of 4 rules. So kindly please read everyone. Participate actively. Okay, so when Teacher Riza is discussing or talking in front of you, you need to participate actively. Like Teacher Riza is namutana of question, you'll need to participate. The next one is Listen attentively. okay, so when Teacher Riza is talking or when your classmate is talking, you need to listen para po makatun mo sa gitabi sa inyong classmate o sa gitabi ni Teacher Riza. Okay, kasabot? Yes. Okay, so the third one is Raise your hand to speak. okay, if there are any questions or if Teacher Riza asking a question, just raise your hands if you want to answer, okay? Yes. Okay, very good. So the last one is Respect other people's ideas. okay, very good. So when Teacher Riza is asking and like for example Chicha is answering my question, you need to respect her answers or ideas. Dili ninyo katawan. Bisag unsa pa na gitabi ni Chicha diha, dili jud dapat siya katawan. Dapat we need to respect others' opinion or ideas. So, nasabtan na ba ito ang classroom rules? Yes. Are you willing to maintain this throughout our lesson or Yes. discussion? Okay, very good. So, Teacher Riza prepare something exciting to warm up your mind. So, are you ready, class? Yes. Okay, so our activity is called Name and No Name. For a while, I'm just going to paste it.
Okay, so for a while lang sa klasa kay dili mo pili. So our activity is called name and no name. So I have here a box. So this box contains different card words. So nani siya diri mga words sulod sa box, and all you need to do is mukuot mo tagsa-tagsa. So it consists of 6 card words. So ang inyo habuhaton is mupick mo diri, and like for example mango. So you need to identify this if it is na belong siya sa name and no name. So if for example chicha kay nabunutan niya kay mango, so iyahan na i-paste dili sa name. So if the chicha answer is correct, you need to raise a thumbs up hand, and if incorrect or unsure of the answers, kung sayop, feeling niyo sayop ang answer ni Chicha, you need to raise your thumbs up, sideways or down. So, nasab ka na ba? Okay, so let's start. So, I'm just going to shake this. Okay, please, Chicha. Okay, so Chicha flashcards kaya nabunutan kay teacher. Okay, kindly please read everyone. Teacher! Okay, so ang answer niya kay naapuno sa natungod sa no name. It is correct or not? Correct. Yes, it is correct. So let us give Chicha a round of applause. Okay, so Gahom, it's your turn. Just pick one flashcard. Okay. Mango. Okay, so mango's Gahom's word is mango. So let's see if asa may kulit ni Gahom. Okay, so correct ba ang pagbutang ni Gahom sa mango? It is under the name? Yes. Yes, it is under sa name. Okay, let's give Gahom a round of applause. Okay, so now let's move on to Andre. Okay, it's your time to pick. Sorry. Okay, Andre. Okay, Andre's word is Cebu. So let's find out if asa ni ibutang ni Andre. Okay, so Cebu. Okay, so let's check if Andre's answer is correct. It is under name or no name. So it is under name. So raise your hands if it is correct. Okay, very good. Cebu is under sa name. Okay, let's give Andre a wow clap. Okay, do you know the wow clap? No? Okay. Teacher Riza will perform first and you will follow after. Okay. 1, 2, 3. W, W, W. O, O, O. W, W, W. O, O, O. Wow, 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 wow. Please stand everyone. Okay. W, W, W. O, O, O. W, W, W. O, O, O. Wow. Okay, let's proceed to Karen. Okay, let's find out if ano unsang word ang mapilian ni Karen. Okay, so
the word nga napilian ni Karen kay flower. Okay, let's find out kung asa ibutang ni Karen. It is under sa name or no name. Okay, so na-under siya sa no name. So, what do you think? Sakto ang kuan ni Karen, gipilitan ang no name? Yes, sakto. Naa siya na belong sa no name ang flower. So, let's give Karen a nice clap. So, kabaw mo sa nice clap. Okay, so, N, I, C, E, nice, nice, nice. Okay, so, let's proceed to Vanellope. Okay, let's find out if unsang word ang mapilian ni Vanellope. Kung asa niya i-paste. Okay. So, the word nga napilian ni Vanellope is Elizabeth. Ang sagaling ang word? Elizabeth. Okay, so we are on. Okay, so what do you think Vanellope's answer? It is correct na siya under sa name or dapat ba siya sa no name? Name. Okay, very good. It is correct. Under siya sa name. Okay, let's give Vanellope a wow, galing clap. Okay. Wow, galing. Wow, wow, galing, galing. Wow. Okay, so let's move on to Aldrin. So you are the last student to pick here in the box. Okay, please. Okay, so come here in front, Aldrin. So the word na nakuha ni Aldrin kay dog. So let's find out kung asa ibutang ni Aldrin. Since gusto maglisod man si Aldrin, ato lang siya pangutanan kung asa mabutang. Dili na, no? Mao na may nabilin. So ari na to siya ibutang. So teacher Iza na lang ang mubutang. Okay, so sakto ba ang giingon ni Aldrin nga diri siya sa no name butang? Yes. Okay, very good. Sakto. So, let's read the words na na-paste ninyo. So, the first one is mango, Cebu, Elizabeth. And then sa no name kay teacher, flower, dog. So, let's give Aldrin a round of applause. Okay, so, nalingaw na ba mo sa ito ang first activity? Yes. Okay, so nakapay giandam si teacher Iza nga activity. So, are you ready? Yes. Okay, so our second activity is called picture and word match. So, the direction is you will be divided into two groups. So, group A and group B. And each group will receive 3 pictures that paste in a folder and 6 word cards. So, the learners will work together in a group to read the words and match them to correct picture and decide whether each word belongs in the special or general. So, I have here a folder. And this is for group A and this is for group B. But before you start doing your activity, just prepare one representative to present your work here in front. So, like for example, okay, pabara sa si teacher para ma-understand mo sa ibuhaton, ha? Okay, please listen. Okay, so mauni siya ang picture. So, you need to identify if asa ni ang mga words na belong, if it is belong sa special or sa general. If mabelong siya sa special, you need to paste it here. And if it's general, adisad siya ipilit. So, nakasabot na class? Yes. Okay, so, after placing these words, pag
atubangan ipakita kung asa ninyo napilit inyo ang mga words. Okay, so you will be given 5 minutes to do this activity. Okay. Okay, group A, I can see that group B, or what group are you? Okay, group B already done, so kindly prepare his representative to come here in front to show your activity or output. Okay, so are you done, class? Are you done? Group A? Okay, so can I have the representative of Group B first, since the Group B is the one who finished the activity? Okay, si Gahom. So, let's see kung asa gipamilit ni Gahom. Okay, so ang Group B kay ilaha activity is titled Street Treat. So, let's find out kung unsay ipang-butang ni Gahom. Okay, so Gahom, please. Basa ha kung unsa nasa special, unsa mga words. Ang special, unsa? Frutis, Toblerone, Frutos, dayon. Biscuit, chocolate, candies. Okay, sakto ang Group B. They got the correct answer. So let's give Group B a nice clap. N, I, C, E, nice, nice, nice. Okay, let's proceed to Group A. Okay, Chicha. Okay, let's find out what the Group A's words pasted in special and general. So, Group A, their activity is titled School and Friends. Okay, kindly hold this picture and read the words that is under and special and general. Elizabeth, girl, pencil, school bag, Mr. Santos, and teacher. Okay, very good. The answers of the Group A are correct. It is under special and general. The words that pasted here are correct. Okay, let's give Chicha or the Group A wow, galing clap. Okay, 1, 2, 3. Wow, galing. Wow, wow, galing, galing. Okay, so nalingaw na ba mo sa tuwa activity? Yes! Okay, so based sa ato activity, what did you notice about some of the words? Like for example, pabara pa sa kuan ha. Dito magbase, so based on the words, based sa ato ako na activity, so ko na inyo na notice sa mga words sa special and general. Okay, Chicha. Some words are general, like girl, and some are special words, like Elizabeth. Yes, sakto ang tubag ni Chicha. Some words are general and some words are special. So, like for example, dili tayo have the answer sa general, girl, and the special, Elizabeth. Like for example, teacher, mo na siyang general, dayon ang special kay Riza. Okay, so the next question is, are the words that tell us exactly which type it is? Okay, Keren. Are the words na pa ka ng mga words nga nagsulti sa tawag? Unsa ko na sila mga words which is under what treats is them? Okay, Gahom.
Okay, chocolate. The words that could be so sakto sigang no chocolate. So are there words that could be described many treats? Which one? Like for example, sa treats sa group B, what words that we can describe? Like for example, sa mini treats. So like Toblerone. yes, Toblerone. Okay, another answer. Chicha. Okay, Andre. Fruities. So are there words that could describe many treats? Like for example, sa special and general. Yes, very good. Sa fruities and chocolate. Or a lot of kuan sa. And there's a special and general nga mga, like for example sa Toblerone, which is under sa chocolate. Okay, so how are the words chocolate and Toblerone different? Okay. Because Chicha? chocolate is general and Toblerone is special. Yes, very good, no? Sa ato adiri given example, ang Toblerone kuno kay general kay kuan man siya. I mean ang Toblerone kay special, which is naa siya brand sa chocolate. Dayon ang general kay ang chocolate, which is common siya nga chocolate rajod. So nasabtan na ang Toblerone ug ang chocolate, the differences sa ilaha duha. Okay, so since you understand the differences between general and special, can you give some example of general words and special name? Like for example, kato sa ako giingon sa chocolate kay general and then Toblerone kay special. Okay? Raise your hands if you want to answer. Okay, Gahom. Fruities and biscuit. Yes, sakto no, fruities and biscuits. Kay ang biscuits, it is under general. Kay daghan magklase sa biscuits. And then the fruities is one sa klase sa biscuits. Okay, so what is one word that means something usual or happens a lot? Like itong pirmi mahitabo ko no. Okay, Chicha. Common words or common noun. Yes, very good. Common siya nga words or pirmi siya mahitabo from the word itself, common. So, common words or common nouns. So, can you think of one word that means a special name of a person, place, or thing? Like for example, ang answer ni Chicha kay common nga pirmi mahitabo. Karon pwede ba magkanang huna-huna o kanang one word or katong one word nga special siya, like ma-under siya sa person, place, or thing. Okay, Karen. Can you name something or katong which is under the place and common? Like at kato sa kachicha, common man iya agi answer. So, asa gaytoy kaatbang sa common? What do you think kaatbang sa common? Okay, Gahom. Uncommon. Dili katong usa. Okay, thank you. Gahom, another answer. Proper. Okay, very good, Chicha. The answer is proper words. Okay, so based on our activity, what do you think our topic for today? Name and no name. Common. Okay, Vanellope. Our topic today is common and proper. Okay, common and proper nouns. Okay, thank you so much, Vanellope. So, very good kaayo mo pagkaganiha sa akong activity. May mo mo answer. So, taga na ito masipang pakpak atong mga kaugalingon. Okay. Very good. So, karon nadito ginatawag na. Okay. Okay. Basa ha. Proper and common nouns. So, unsa man din ng noun di ay? Okay. Barok. Aha! Unsa pa lain? Okay, Vagin. Unsa man ang noun? Name of our people. Well, name daw. Very good ang Vagin. Eh, atada na naman si pangpakpakan ng answer. Okay.
Okay, so naipangutana si teacher, unsa inyong paborito nga sudan? Otan. Oh, ikaw Inday. Oh, lechon baboy kalami. Unsa pilain? Unsa eh? Otan. Uutan. Healthy kayo ikaw ba, Jin? Ano pinirito? Unsa mga pinirito? Isda. Pero bangus kalami. Grabe. So, ikaw, Dodong, unsa may ka na siyang paborito ni mga soup? Baboy. Oh, lechon baboy. Ikaw? Otan. Utan, mga on mandilikutan ng mga bata. Uy, ka very good, anak. Uy, ikaw, Inday, manok ka, very good. So, kanang lechon baboy, lechon manok, utan, mo na itong ginatawag nga, Proper noun. wala ka, very good, proper noun. So, a proper noun, okay, read. Proper nouns are a name of specific people, place, or things. They are always written on a capital letter. So, ang proper noun di ay, kung makakita tag proper noun sa word, it's always, ha? Ano na to? Okay. So, ang proper noun, it always starts with capital letter. So, ang Philippines, capital ba ang nag-una? Capital. Oh, mo na ang proper noun. So, mo na siya ang mga pangan sa tao, butang, hayop, Lugar. lugar. So, hatagi ko ninyo og example sa proper noun. Vagin. Teacher Liza and Teacher Cassie. Oh, very good. At na itong pakpak. Sige, Teacher Cassie and Teacher Liza yung gingon. Ano sa palain? Oh, ikaw. The dog is a bark. Ay. Tutoy? Proper noun. One word lang. Sige, sige. Uji. Sa tapos taga? Uji. Oh, Oji daw. Iya daw pangalan. Ano sa palain? Uji. Vagin. Eh, sige, iisang kamot na sa mong answer. Ikaw. Okay, ikaw mo. Dali Tristan Kimson. Okay, very good. Sakto. So, ang inyong mga pangalan kay example sa proper noun. So, So, ang kaning Philippines, proper noun or dili? Proper noun. Okay, capital or dili ang ato na? Capital. Oh, capital. So, proper noun siya kay pangalan naman siya sa lugar. So, hatagi ko ninyo, ganahan ninyong adtuan nga lugar. Ako Iceland. Sige, isang kamot. Ako. Iceland. Wala, malayo. Kanindot. O, ikaw. Oh, Korea. Unsa pilain? O, ikaw, Inday. Ano? Oh, China. Sige, unsa pilain? At ikaw, Bajin. Thailand. Wow, Saudi Arabia. So, ang kada... Ako pa. Oh, ikaw, unsa man? Ang Saudi, pariharas lang Bajin. Pero, ang inyong mga tubag kay sakto kaayo. So, hatagan na to, oh, very good clap atong kaugalingon. Sunda si teacher, ha? 1, 2, 3, very. 1, 2, 3, good. 1, 2, 3, very, very good. So, motto siya, ang proper noun sa lugar. So, kaari na po ito sa sunflower. Oh, unsa man yung mga paboritong flower or tanom? Like, nakita ninyo aris palibot. Ano? Unsa mga tanom? Flower. Unsa man? Flower. Okay, kanila lang. Unsa man tanom nga masudan? Kamungga. Oh, very good. Kamunggay, kapayas, unsa pa? Kalbas. Oh, kalbasa. Unsa pa lain? Oh, gra. Unsa pa lain? Agbati. Oh, agbati ka. Very good. Oy, atagan na to 5 kapakpak atong kaugalingon. 1, 2, 3, 4, 5. 5. So, sakto to no nga. Ang mga pangalan sa tanom kay proper noun para sa alugbati, kamunggay, unsa pa tilain? Kato, kalabasa, okra, ug daghan pa no nga mga pangalan sa tanom or vegetables. So,
Aslong. Aslong sad? Tamis aslong. Tamis daw ug aslong na lang. Okay. Tamis rumon. Sige, tamis ug aslong na ay napag-away ha. So, unsa man inyong mga paborito nga candy except sa frutos? Frutuan. Kanay? Yummy Bell. Sige, unsa? Yummy Bell. Yummy Bell. Ikaw. Sampalok. Wala. Kalami. Aslong. Lollipop. Lollipop. Ako. Lollipop. Ikaw. Buljo. Unsa man? Nakalimot si Dotong ato balikan ikaw niya. Unsa man? Oh, frutos. Oh, mo ni siya ari. Masagdi lang. Sakto rin gihapon. Ikaw, Inday? Oo. Apple. Ay, apple. Kuan ay. Kanang Ha? laptops. Chocolate mo na. Laptop? Oh. Okay, pwede ra. Nga candy pero chocolate siya ha. So, kato yung gipang answer kay example sa proper noun. So, ano na sa sunod? Nga, kuhan. Munggol. Mumunggol. Munggol to. Mumunggol to, magamit ba mo, anak? Oh, lapis. Oh, lapis. Pakita ko lapis, B. Ito ang lapis. Oh, lapis. So, ang kaninga lapis, kay ang brand ani kay Monggol. Monggol. Munggol to. Monggol 1, Monggol 2, Monggol 3. So, ay pag binuang ka na Monggol ha, kay bad word na siya. So, ang kanang Monggol kay brand name na siya or pangalan sa lapis. Okay? Nakasagot? Very good. O, naratudong o. Ang sunod kay kailan mo, ani? Kinsa ni? Leslie. Unsa may pangalan? Leslie. Proper or common? Proper. Oh, proper. Nano proper man si Leslie? Kay na may pangan. Oh, very good. Kailangan may pangalan. So, mo ni siya ang mga proper nouns. So, atagit ako laing word sa proper nouns. Ikaw. Uji. Unsa pilay? Mandawi. Very good. Unsa pilay? Pacific. Oh, Pacific. Pacific siya. Pacific. Unsa mga Pacific? Pacific. Pacific Mall. Pangalan sa mall. Naan. Paknaan. Ikaw, Inday. Ha? Green Lagoon. Oh, Bugon, swimming pool. SM. Bugon. SM. Seaside. Okay, ang inyong mga tubag is sakto kaayo. So, nakasabot na mo sa proper noun. Okay, now, proceed na ta sa medyo lisod-lisod gamay. Pero hindi siya as in lisod. So, ang sunod kay... Common nouns. Sige, basta na. Common nouns are general names. They don't explain which one that they only begin with a capital letter. And they start a sentence. Okay. So, ang common nouns kay general names. Dili siya po. Naunsa naman taara. So, ang common nouns kay general names. No, dili siya pareha sa proper noun na specific. Oh, pangalan gihapon siya pero dili siya specific. Okay. So, unsa yung mga common noun kahano? So, can you look around here and see? And tell me, what do you see? Cell phone. Your cell phone. Unsa pa? Ha? iPhone. Okay. Electric fan. Electric fan. TV. TV. Remote. Internet. Remote. Chanela. Okay. Kanila. Suga. Chinilas. Suga. Suga. Dila. Portahan. Damit. Bulpin. Bubulpin. Daghan kaayo yung mga common noun. So, kato, mga common noun to siya kay wala man siya gasulti kung unsay pangalan. Sa usa ka butang, tao, lugar, or pagkaon or unsa man na. Nasabot? Okay. So, ang kaning common noun, mag-start na siya og capital letter kung magamit ka og sentence. So, kung mag-una ang common noun sa isa ka sentence, example, flower. Kung mag-una na siya sa isa ka sentence, kailangan ang mag-una kay capital letter. Pero
ay kuan siya sa common noun. So, muna siya ang kuan sa common noun. So, ang sunod, flower. So, katong ganiha, ang country kay Philippines. Niya ang flower kay sunflower. So, ang candy, frutos. Niya ang pencil, Mongol. niya ang dog. Leslie. So, ang Philippines, unsa ang common noun niya? Country. Ang sunflower, Flower. ang frutos, Candy. ang Mongol, Pencil. ang Leslie. Dog. So, nakong scenario di ay. So, kung si Vagin, niadto siya sa tindahan, kay magpalit siya makaon, kay gutom na kay si Vagin naman siya daghang kwarta. So, pag abot niya sa tindahan, ano din siya, ayo, palit di ay ko, og makaon ate. Yan, niingon din ang tindera nga. Kung sa mga makaon inday, niingon din si Vagin nga, Alibaba ate. So, katong niyang mutana ang tindera nga, unsay makaon, ang word nga makaon, common or proper? Common. Oh, very good. Ay, common noun siya. Yung word nga, Alibaba, common or proper? Proper. Okay, proper. So, nakasabot na gid mo, unsa ang common o proper nouns. So, karon, life challenge ni teacher. Ako. Patay ako sa challenge. Oh, challenge. So, kaning challenge, paminaw mo ha? Oh. Ang kaning challenge, maingon ko ang name. Like, name something that is proper. Proper noun. So mutubag dahil mo unsay mga proper noun. So kung maingon to, name something that you want to become in the future. Musubtubag dayon mo. Kung unsa inyong ganahan mahimo ikadako. Okay? Oh. Ready na ba mo? Oh. Ready na mo? Okay, mag-start na ta sa atong first challenge. Okay, name something that you want to become in the future. Okay, isang kamot inday. Teacher. Oh, pariya siya na mo. Teacher. Very good. Unsa ba na siya? Common or proper? Common. Ay, proper. Common. Common. Okay, common na ang teacher. Wala may pangalan. Oh, wa may pangalan. Sige, alain. Ikay Vagin. Nurse. Common or proper? Common. Okay. Kumingon to nurse, Vagin. Ang Vagin, common or proper? Proper. Okay, proper. Very good. Oh, Leslie. So, karon, name something that is specific. Ang mama umag-answer na bawal. Like, specific, like, kuhan siya, naa siya'y pangalan, name something. Okay, bisan unsa. Sa nga pangalan. Bisan unsa. Bangus. Sige. Ahos. Ahos. Bombay. Bombay. Otan. Utan. Ginamos. O ginamos. Utan na giniron. Yata. Gipagutong na mo? Oh. Oh, butong na di. Ay, sige. Mga unat ikaw man ani ron. So, nakasabot naman mo common o proper noun, no? So, karon, hataga na itong masipang pangpakato ka galingon, be. Okay, very good. Okay, ang last na challenge, hatagi kong isa ka common. Common noun. Mother. Daddy, ikaw. Mother, hatagi kong isa ka proper noun. Sister. Dili. Oji. Hindi, uy. Uji, okay. Hatagi kong isa ka proper noun, Inday. Proper day of an apple. Oo, very good. Ikaw, Inday, hatagi pineapple. Wala ka mga lami, anak. Uy, ikaw? Grapes. Grapes. Life fruits. Strawberry. Ikaw, hatagi kong isa ka common noun. Strawberry. Strawberry. Ako. Doctor. O, doctor. So, katoy yung gipangingon, mo to siya ang proper and common nouns. So, nakasabot na mo. Yes. Sige, hatagi o masipang pakpakin yung kagalingon. Nailag ninyo inyong kagalingon kay may timumuto bagron. Very good.
Now I will give the floor to Teacher Cassandra. Okay, so it's good to know nga hibaw na if unsa ang proper o common noun. So nakita man gyud nato no kan, no? Well explained di Teacher Liza if unsa ang proper and common noun. So nalipay mo? Oh, nalipay gyud. Oy, so before ta mo human sa ato ang class kay magpa-activity sa ako. Group activity kinsay ganahan? Ako! Syempre ganahan jud mong tanan. Ianda may gining teacher class para sa inyo ha. Okay. Sa may group na ko ay. Ay, after na dodong, ato nang i-group. Nasa yun ra kayo siya nga group. Sign ra kayo siya nga activity. Okay, so atong basahon. Let's all read. Build a sentence together. Directions. A-Y, turn to listen. Use if noun, paragraph, and sentence. Do not forget and sentence following quotation marks. Okay, so build a sentence together. Maghimo ta og sentence together. Pero si Teacher Cass, kay mo, monitor lang ninyo ha, kay i-groupings ta mo. Okay, so mag-groupings ko ha. Diri ay. Mag-counting ta. Sige. Two groups. Sige, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Kinsay 1? Raise ang hand sa 1. Isa Raise, ay, 2. One magabinay. 1. Barog sa ang 1. Barog ang 1. 1 ha? 1. Okay. Sige, kamoy kuyog ha. Kamoy kuyog. Kani, diri 1. Diri ka dago. Yeah. Ikaw, kay? Tommy. Okay. Diri ang 1 ha. Sige, kana. Asa mo me? Diri lang sa lingkod. Lingkod ay, kay di na makita. Kana. Sige, tagaan mo ni Teacher Cass o Cartolina. Dayon, si Teacher Cass na ihatag na noun pair. Unsa kaninga noun pair? Katong gi-discuss. Unsa to nga mga noun? Common or proper noun. So, example. Kani siya. Oh, sige. Potato taste. Colton is my brand of toothpaste. Si Coltit. Unsa ni si Coltit? Pangansa. Toothbrush. Pangansa toothpaste. Ay, Mo ni siya pangansa toothpaste ang Coltit. So, mo ni siya proper. Okay? Mo ni siya proper noun. Then, mo ni siya ang common noun. Then, inyong buhaton kay himon siya sentence. Okay? So, napa ihatag ha? There and die. Dili lang isuot and die. Sige, pag-circle mo. ay madali. Arita sa bus. Ana. Diri ang sige. Kani group 1. Ay, okay, group 1 na siya diya. Tara ha. Mo ni siya yung mga noun pair ha. Ala, ari gani. Kabalo pa na. Ako lang ana ha. Ako lang ana tanan. Ha? Sige, lagi. Group 2, mo ni siya ha. Sige, tanawon ta mo ha, tanawon ta mo. Imo na siya og sentence. Ay, kabaw ko. Ay, kabaw na ko. Ay, kabalo na ko. Sige. Ina, ro. Butangan pa ang gani group. Kana group Oh, nakang girl. Sige. 1. Yeah. Ay, tagot ko. Kana group. Sige. Oh, imo ka. Imo ka man lang ka. Sige. Sorry. Monday. Monday is a day. Kana. Dire. Dali. Anto ni 5. Oh, anto na 5. Katay. Kuha na lang ni iya. Sige, Monday is Katong Cartolina as a girl. Oh,
Sige na. Dili. Ay, ata, group 1 sa ka, group 1. Kinsa man, ikaw lang guys. Ako lang, ikaw ba yung sulat? Sige. Kung sa inyong nabuhat ng mga sentence. Ride is a bike car. Miss Alicia Perez is a teacher. Dr. Romeo Fernandez is a doctor. Luzon is an Island. Carlo is my classmate. Okay, so thank you. Ato na ipapilit sa tabangan. Kaya ato nang i-check if sakto ra pa siya. Ako ba na number 1? Papilit din. Ride is ate ko dyan. Sa bike, oh my bike. Ha? Ato na lang i-check. Sige, sunod group 4. O group 2, group 2. Kisa mo yun. Kisa mo yun. Ako dyan. Ay, Ay, ikaw na lang yung magpapilit. Anak. Tira, nakabasa ng kanya. Sige. So, hindi, group 4. O, group 2 din. Group 2, nasa iyo lang. Sige. Basahin dahil. number 1. Monday is a day. Number 2. Mount Everest is a mountain. 3. Mika is a cat. 4. Harry is a boy. 5. Ben is my friend. Okay. Thank you. Ato yung papilit din. Before lagi na natin. Sa'yo. Sige. Before dito mag-checking natin yung rubrics, anak, or may mga na to if-check inyong answers. Correct use of proper noun. So, kaning correct use of proper noun, 10 points. If sakto, yes, if sakto siya nagamit big letters, then, yes. Correct use of common noun. Kung sakto ba nagamit si common noun sa inyong sentence. Ang last sentence structure of grammar, o sakto ra ba siya ang mga structure, then naa ba siya ay punctuation marks, kaya apil man na siya sa sentence structure. Ang kanang mga tulo. So, 30 tanan. Okay, ato na sugdan ha. Sige. Group 1 tamag una. Right is a vital. Ay, may kayo sa mind. Ang kanisyang ride, Wala na ang sumpay naman eh. Ride daw. Ride dash by. So, si ride by, mo siya pangan sa car. Okay? Dili na siya taxi by. Dili na si by. Wala na siya. Ride by is a car. Okay? Number 2. Miss Alicia Perez is a teacher. Okay, check. Dr. Romeo Fernandez is a doctor. Check. Luzon is an island. Check. Carlo is my classmate. Okay, check. So, ang score sa group 1 kay na-use man. Minus ra ni siya diri o correct use of proper noun. Buwan. 4, 6, 8, 10. Minus 2. So, 10 plus 10. Minus 2 nino. 8. Ilan man eh? 28. So, 28 points ang group 1. Okay, group 2. Monday is a day. Check. Kay si, ang day ko no, si Monday. Si proper siya, then si common. Mount Everest is a mountain. Ano sa si Mount Everest? Proper, common. Proper, check. Si mountain, common. Mika is a cat. Pangan sa cat. Proper, common. Check. Harry is a boy. Check, Dave. Kaya naman, si Harry kay boy. proper, then siya ang common. Ben is my friend. Check, okay. So, na ay 10 plus 10 plus 10. Perfect man. Perfect ang group 4. Okay, so, kung natin checking group 1, 28 points. Group 2 kay 30 points. Ay, group 4 ay 30 points. So, let's give ang sa clap ato ihatag sa group 4 ka. Good job, clap. Good job. Kaya ba mo say good job, clap? Good job. Okay, ha? I-copy si teacher, ha? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Good job. Balik. 4, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Good job. Okay, so nakita yun, no? Kaya ba na mubuhat og sentence gamit ang proper o common noun. So, na ay short quiz si teacher. Pero may bawaan dyan na po. If, may bawa ba dyan, no?
So, naray example diri si teacher ha. Ato na, ayaw sa i-answer. Wait lang. Kaya dodong. Guys. Isa nag-circle ani. Wait sa dodong. Sa may circle ani. Okay, unsa inyo nakita diya? Ato basahon ha? Name. Butangan sa inyong name. Then section. Grade and section grade. 3. Butangan na to grade ha? Then direction. Wait sa, ayaw sagsuwat. Ay, sagsuwat. Direction. Wait sa, direction sa ta. Masahang direction. Read each sentence carefully. Underline the common nouns and circle the proper nouns in each sentence. Unsahon ang common nouns? Underlinean ang common. Underlinean ang common nouns. Ang proper nouns kay? Circulan. Okay. Muna siya ha. Nadihay example number 1 o number 2. I-circulan si Maria. Ilainan si Bob. Then, ang test 2, wait sa Inday. Ang test 2, basaha, directions. Use each noun pair in making a sentence. Be sure not to forget to end your sentence With proper punctuation mark. So, same sa inyong gibuhat yan ni Hasa. Analyze that. Same sa inyong gibuhat ani ha. Ang test 2, kabaon naman ang tanan. Usaon. Paraon. Sige na. I'll give you, 8 minutes. Ako lang. Ang taon din, 8 minutes to answer ha. Na 1 minute na lang, 1 minute left. Okay, sige na, settle down na. Lingkod na dire, lingkod. Dito, kinsa naglingkod dire. Mag-checking na ta. Okay, sige. Lingkod din day, mag-checking na ta, sige. Asa man? Sige na, exchange with your seatmates. Sige lang, yan na. Sige, number 1. check sa iyo. Check na lang sa video. Abi, lagay mo ba? Yes, bonus. Sige, check yung number 1 and number 2. Abi na ba? Sige, number 3. Basta number 3. Jose Rizal Tabo. Sige, yung sa circulan. Jose Rizal. Okay. O, ang lainan. Ambok. Number 4. Bruno runs On the street. Ang sa circulan. Bruno. Ang lainan. Okay. Ay, 2 points na ha. Number? Ang sana number ha? 5. Sige, read. Teacher Ana holds a pen. Teacher Ana, circulan. Ang pen, naglisan. Sige, number 6. Read. Leza drives a car. Lisa drives a car. Lisa, Circulan. ang car. Okay, check. Sunod, 7. Pedro Climbs a tree. Climbs a tree. Pedro. Unsa si Pedro? Circulan. Circulan. Yeah, si 3. Paglisan. Naglisan. 1 feet ago. Uwan. 1. Circulan. Bawang ang gold. Ginayahan. Okay, check. Tala na po'y. Abi na ko room. Sige, check. Next, number Thomas 9. buys a share. May room sequence. Thomas buys a share. Sa circulan. Ang Thomas nga share tayo underline. Okay, check. Thomas, circulan ang share kay Bawang boy Patrisan. ka. Jud na ako. Next, last number. Jeepney. Dito Quinton. Okay, ang Quezon, circulan ang jeepney kay Lainan. Sige, ipabilay score. Ang test 2 tayo ako rin mag-check. Okay, B, pass ang 20 B. Uy, ayaw. Ako rin check sa Luyo ha. Ayaw na natin. 2, 3, 4. Ang test 2, kaya ako rin mo check ha. 7 man iyang score. Uy, 7. Ako check para sa test 2. 7 man niya Ah, wrong. sige. Ang 7 iyang Ikaw check. lang, Day. Wala na? Saan ka dispatay ay? Ako rin ha. Okay. Okay, before mo end ang klase na to, nakoy ipabiling nga pang assignment. Okay, nasa assignment ha. I-paste ni sa inyong notebooks. Karoon na ansiran. Assignment na to. Ano sa ipas? Huwag maipas. Asam mari fertilizer ni ipas. I-paste ni sa inyong notebooks ha. Sige. Basta ang directions. Proper nouns.
Five lines, five sentences with common nouns based on the picture below. Okay, so based sa picture, inyong buhatan og 5 ka sentence o proper noun. Proper noun, 5 ka buok. Yung common nouns, 5 sa kabuok. I-paste na sa inyong notebook. Okay. Sige ha, ang atong activity before ta mo end sa class si kay. Listen ha, listen sa ako. If muingon ko og proper noun, kay, mubarog mo. If muingon ko og common noun, mulingkod mo. Sige ha, sige, example. Pencil. Lingkod ra. Lingkod ra. Common noun. Sige. OG. Barog kay name. Okay ha? Sige, balik, balik. Lingkod balik. Trial ha, trial. Kaniha mo na ni siya ha? Sige ha? Game na, game? Sige, 42. Dog. Alright. Sige ha, dog. Kay nga naman. Common noun. So, lingkod ra no, lingkod. Yes. Cebu City. Oh, barog kay proper noun. Dahil nagkaduha. Paspasan ako, teacher. Oy, ay. Lingkod, de ay, lingkod. Maria. Leslie. Oy. Sunday. Sunday? Ay, oo. Ay, Sunday. Pangan sa adlaw. Ako nagparang ko. Lingkod balik. Notebook. Oy! Oy. Oy! Okay. Oy! Tikabo! Humba. Oy! Utan. Oy! Lingkod! Ay, lingkod. Ano sa man? Barog. Sige, last 5 words. Sunflower. Flower. Lingkod! Pencil. Oy! Oy! Machine. Oy! Oy! Last one. Last two. Bulletin. Ay, Lagi? sige ha. Last na yun. Ano yun siya? Ang pinaka-last. Cut. Oy! Pana, sa'yo. Cut, guys. Come na. Okay. Sige. Okay, so mauna to siya ha. Unsa to ang common noun? General. Oh, small. Then general name. Ang proper noun, big name. Okay, so stand up na. Closing timer na ta. Sige. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian there, come as God, come as Spirit. Ever this day be at my side, to light and guide, to rule and guide. Amen. And the Father, the Son, the Holy Spirit. Okay. Goodbye. God